kababayan ang pambansang awit ng Pilipinas. Kalupunan, mga pinunot kawal, baba, ta, handa, dala, kalis. Thank you. Please exit to your right. Next. Hagtugaw kayo. Naragsak ka pa nagkasangay mo, tatang ko, Apo Lakay, Apo Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, kablaawan man, timadaydayaw nga ading ko, President Ferdinand Marcos Jr. Kenti entero nga pamilya ni Congressman Sandro Marcos, Governor Matthew Marcos Manotoc, Congressman Angelo Marcos Barba, Vice Governor Cecilia Marcos, kenti bokales tayo, Aduti Marcos. Ang ating mga mayor, vice-mayor, ang mga konsehales, ti nagaget nga opisyales, ti entero nga Solid North, ti barangay opisyales tayo, na magsi 6 years na, sana, kung pumayag si Apo Presidente, the NGAs can NGOs, the entero nga provincial government, and General Romeo Browner, Chief of Staff, uniformed personnel, and all the rest who are here, too many friends to mention. Awanen ti maiparbeng abalikas nga ibagak, kas panang rugi ti mensak, kada kayo no saan nga agyamanak ti adu kada kayo amin, agyamanak Apo. Agyamanak ti adu ti panagayatyo, sipud pay idi aginggana kadagitoy a panawen. Ken ni tatang ko, ti maingel nga anak ti Batak, anak ti Ilocos Norte, ken ti Ilocanja. Apo Lakay, Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Ngem agpaypayso, agtultuloy si asibibiyag ti tatang ko. Kaditi tunggal maysa agtutubo ngag-adadal iti public high schools kada state universities and colleges ken MMSU nga inrugina. Akas maysa a probinsyano, kagurgura iti Manila. Si bibiyag ni tatang ko kadagiti manalon ken mangalap. Anatulungan na, asapay kuma a mapabangon tay manen. Si bibiyag latta ni Apo Lakay kadagiti negosyante nga kalakal taigid ti dalan. Rantay ti Pierre ken Airport nga inaramid na. Si bibiyag ni Apo Lakay kadagiti kakailyan tayo a pasyente, doktor, kada nurse, kadagiti ospital na inpundar na. Nang nangruna iti amin, agtultuloy a si bibiyag ni Apo Lakay, ni tatang ko, kadagiti puspuso, iti tunggal maysa nga Pilipino, tunggal maysa nga Ilocano, nga iti anaman arinigan rigat ken panang aliw. Kas kanya ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino.